saya ingin bertanya, bagaimana mahukan rumah tangga yang bahagia di sisi Allah? Puan, ada 5 hak pada suami. Tuan, ada 5 kewajiban. Kalau dilaksanakan, insya Allah kita boleh bahagia. Pertama, bagi makan. Yang kedua, bagi pakaian. Yang ketiga, bagi tempat tinggal. Yang keempat, bagi pendidikan. Yang kelima, bagi perhatian. Sebab perempuan ni nak diperhatikan. Dia tak pernah memuji saya, Ustaz. Ada orang lain yang puji, hati saya terpaut. Kenapa engkau jalan dengan dia? Dia dah macam abang saya, dia dah macam saudara saya. Berawal dari macam-macam, berawal dari macam, berakhir jadi macam-macam. Maka kalau kita jaga ini, insya Allah. Khuliqatil mar'atu min dhila'. Perempuan ini diciptakan dari tulang rusuk. A'wajuha a'laha. Tulang rusuk yang paling bengkok bagian atas, itulah perempuan. In akhadta aqamtaha kasartaha. Kalau kau nak paksakan dia lurus, dia akan patah. Bila kau ikut, kau akan jadi bengkok. Ustaz, kalau ikut bini, Ustaz bengkok. Maka pandai-pandailah kita. Maka insya Allah, siapa orang yang paling baik di antara lelaki ini? Khairukum khairukum li ahli. Orang yang paling baik di antara kamu, orang yang paling baik kepada istri. Jadi kalau ada tuan-tuan yang paling baik di masjid, khusyuk solat, tapi kasar, cakap, caci maki, sumpah serapah. Kalau dia pergi dengan kawan, kawan ni bawa air, tumpah air, dia senyum. Tak apa, tak apa, kita ambil air lagi. Tapi kalau bini tumpah, mana mata. Bila sakit, bukan kawan datang, bini lah yang datang. Sakit di hospital, bini datang. Suap, makan ya bang, sabar bang, sabar. Insya Allah sebelum hari Jumat selesai ni, insya Allah. Bila kita baik, dia suap baik. Tapi bila kita kasar, makan. Udah sakit, tak mati-mati pula lagi. Betul tak puan? Betul kata puan. Rasa puas hati saya pagi ni, Ustaz. 6. Zaman saya muda-muda dulu selalu tinggalkan sembahyang. Bagaimana nak mengqadaknya, Ustaz? Selepas satu sembahyang qadak, lepas zuhur qadak zuhur. Usalli fardhu zuhri 4 rakaatin qadaan. Lepas asar qadak asar. Tapi untuk asar jangan qadak di masjid, di rumah. Bila kita qadak di masjid, nanti kawan berbisik, siapa ni? ISIS. Sesat ni. Dia tanya pula, sembahyang apa engkau? Mana ada sembahyang sunat? Siapa ajarkan engkau? Ustaz Somad. Aku dah cakap lama, Ustaz tu sesat. Maghrib, usalli fardal maghribi 3 rakaatin qadaan. Bukan maknanya saya bagi makna qada ni kita ringan-ringankan saja sembahyang. Jam sikit tak sembahyang, mengantuk sikit tak sembahyang. Maknanya supaya kita jaga jangan sampai tinggal sembahyang. La kafarata laha illa dzalik. Sembahyang tak boleh ditebus dengan puasa. Sembahyang tak boleh hapus dengan umrah. Illa dzalik, mesti dengan sembahyang. Sepakat 4 mazhab ittifaq. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, sembahyang mesti diqada. Tapi kata ustaz kami tak perlu qada. Ibnu Taimiyah kata, Ibnu Taimiyah tak perlu qada, istighfar saja. Tapi dia keluar daripada 4 mazhab. Kita pakai 4 mazhab, wajib diqada. Tapi jangan sebab tazkirah di Bukit Jelutong ni, esok semua office kosong. Kemana semua? Semua mengqada. Qada tu lepas satu sembahyang qada. Berapa tahun tak sembahyang? 10 tahun. 10 tahun qada. Lepas satu sembahyang. Bila saya mati, setahun mati, alhamdulillah selesai insya-Allah. Begitu cara qada. Ustaz, adakah berdosa orang yang bekerja di tempat yang ada jual minum arak? Kalau ada orang jual arak, kita mesti tegah, kita mesti larang. Kita bukan ikut di dalam. Kata kita ikut berdalam bersyubhat. Nanti bila kena azab, kita pun ikut kena azabnya. Mana dalilnya? La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik. Wala tanhauna 'anil munkar, larang buat munkar. La yusikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban. Bila kau tak larang, maka nanti Allah turunkan azab, kamu pun terkena azabnya. Summa tad'unahu, kamu berdoa, selamatkan aku, fala yustajabu lakum, doa kamu tak dikabulkan Allah.
Man ra'a minkum mungkaran, kalau kamu tengok orang jual khamar, tegah. Dengan apa? Biadih, dengan tangan. Fa illam yastati, kalau tak sanggup, fa bilisani, dengan lisan. Kalau tak sanggup, fa biqalbi. Malaysia, negeri Melayu Islam, banyak tempat mencari nafkah, cari yang halal. Yang kita cari rezeki ini adalah wa barakatan fir rizqi. Yang ada kuasa tegah, yang tak ada kuasa dengan lisan. Dengan lisan tak sanggup, dengan hati. Tapi jangan kita ikut di dalam. Mendengar khutbah Jumat, ada yang menengok handphone. Apa hukumnya? Man la'ibal hasa fala jum'ata lahu. Siapa yang main-main batu, maka tiada Jumat baginya. Man la'ibal hasa faqad lagha. Siapa yang main-main batu, dia dah sia-sia. Dulu lantai Masjid Nabawi tak ada hambal, tak ada semen. Masa tu batu. Khatib sedang berkhutbah, dia main-main batu. Kata Nabi, man la'ibal hasa faqad lagha. Sia-sia. Idza qulta li sahibika ansit, kau kata pada kawan sebelah engkau, "Hei diam." Faqad laghauta, kau sudah sia-sia. Jadi sia-sia. Handphone matikan dulu. Ada kawan saya dari Belanda, Holland, kata dia di sana orang tak ada main handphone, dan kemudian tak ada bunyi handphone sedang sembahyang. Saya tanya, kenapa mereka boleh disiplin macam tu? Sebab ditulis di dinding, siapa yang tahu main handphone bayar 100 pon ke 100 dolar 100. Maka kalau ada nanti buat di dinding, siapa yang main handphone bayar 1.000 ringgit. Kosong pula masjid, dia cari masjid lain. 9. Yang berbahagia Ustaz Somad, saya suka tengok media sosial, antaranya TikTok. Bila saya tengok TikTok, tertengok perempuan tak bertudung menari-nari. Apa hukumnya Ustaz? Kalau tertengok tak apa, tapi kalau sengaja menengok, maka bila dia scroll nak cari TikTok Ustaz Abdul Somad, cepat-cepatlah, cepat-cepat. Apalagi kalau ada bini di belakang, cepat-cepat. Dulu orang sangka bila dibuat WhatsApp ini, orang Islam akan rosak sebab dia akan share video yang tak baik. Rupanya yang di-share orang video tazkirah, solawat. Dulu sangka orang dibuat TikTok, awal-awal muncul TikTok, umat Islam akan rosak dengan TikTok. Rupanya sekarang TikTok pula isinya dakwah macam-macam. Jadi semua menjadi Islamik. YouTube Islamik, TikTok Islamik. Maka yang Islamik yang ditengok. Kata Sayyidina Ali, la tatbi'in nazratan nazrata. Kalau mata engkau tertengok, maka cepat palingkan. Pandangan yang kedua, laka. Pandangan yang kedua, alaika. Yang pertama, untuk engkau. Yang kedua, engkau akan dihisap. Maknanya, kalau tertengok, palingkan. Ada juga orang salah faham dengan hadis ni. Kalau tertengok, jangan berkedip. Itu tak betul. Last 10. Saya keliru pahaman ahli sunnah wal jamaah dan pahaman wahabi. Boleh Ustaz terangkan? Panjang. Saya ringkaskan pada 3. Dia menengok saya sebagai pelaku bid'ah. Kalau bid'ah dalalah, kalau dalalah finnar. Maulid Nabi bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, menyambut 1 Muharram bid'ah, malam nisfu Sya'ban bid'ah, berdoa mengangkat tangan mengusap ke muka bid'ah, pakai hadis dhaif bid'ah, talqin mayat bid'ah, tahlil bid'ah, maka bertarekat bid'ah. Abdul Somad ini pelaku bid'ah dalalah finnar menurut dia. Padahal kita punya dalil-dalil. Yang kedua, orang yang bertawassul kata dia musyrik. Bertawassul dengan Syekh Abdul Qadir Jilani musyrik. Bertawassul dengan Bahauddin Naqsabandi musyrik. Bertawassul dengan ulama-ulama musyrik. Padahal ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menyusun kitab. Muhaddis dari Maghribi, Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, menulis kitab Ittihaful Azkiya bijawazit tawassul bil awliya wal anbiya. Boleh bertawassul. Aku bertawassul kepada engkau ya Allah dengan kemuliaan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mereka mengatakan orang yang bertawassul berarti dia musyrik karena dia meminta kepada wali-wali Allah. Yang ketiga, mereka mengatakan orang yang mentakwil ayat mutasyabihat kafir. Sedangkan Asy'ariyun
Asy'ariyah mentakwil ayat mutasyabihat. Ar-Rahman 'alal arsy istawa, Allah duduk di atas aras. Siapa yang memahami Allah bertempat duduk di atas aras, maka dia adalah mujassimah menurut Asy'ariyah. Lalu apa makna Allah bersemayam di atas aras? Maknanya Allah Maha Kuasa. Kata dia tak boleh ayat ini ditakwil. Siapa yang mentakwil ayat berarti kafir. Itulah percanggahan yang membuat kita tak boleh bersatu. Dia tengok saya sebagai pelaku bid'ah, dia kata saya ni sebagai orang musyrik kerana bertawassul, dia katakan saya ni sebagai orang kafir kerana saya mentakwil ayat. Maka tak boleh kita bersama, sebab ada 3 perbezaan yang amat sangat mendasar. Di akhir majlis mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan-kebaikan muharram untuk kita semua. Allah jaga keluarga kita, negeri kita, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad. Assalamu 'alaika ya Rasulullah. La tada' lana fi maqamina hadha wa fi sa'atina hadhihi dhanban illa ghafartah. Ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah. Wala aiban illa satartah. Tutupi segala aib cacat kekurangan kami ya Allah. Wala maridan illa syafaitah. Saudara kami yang sakit berikan kesihatan, kesembuhan ya Allah. Wala mayitan illa rahimtah. Orang tua kami, sahabat kami yang sudah mendahului kami, guru-guru kami, jadikan kuburnya taman-taman surgamu ya Allah. Wala musafiran illa wasaltah. Yang musafir sampaikan ke tujuan dengan selamat ya Allah. Wala mumtahinan illa najahtah. Yang sedang dalam ujian maka berikan kelulusan yang terbaik ya Allah. Wala aziban illa zawwajtah. Yang belum menikah jumpakan dengan jodoh yang baik-baik ya Allah. Wala raghiban illa anjabtah. Yang belum ada keturunan berikanlah anak yang saleh dan salihah. Wala hajatan min awaijid dunya wal akhirati laka ridha walana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha. Segala hajat dunia, hajat akhirat baik bagi kami dan engkau ridha, maka tunaikanlah ya qadiyal hajat. Engkau yang menunaikan segala hajat. Ya rafi'ad darajat, engkau yang mengangkat segala darajat. Allahumma aftah lana abwabal khairi wa abwaban ni'mah wa abwabal barakah. Bukakan untuk kami pintu segala kebaikan, nikmat dan barakah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Jadikan negeri Melayu, negeri Islam ini negeri yang aman dan damai. Allah marzuqna imaman adila. Berikan kami pemimpin yang adil ya Allah. La tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Jangan hukum kami kerana dosa kami, lalu kau angkat pemimpin yang tak takut pada engkau dan tak sayang pada kami. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bijalalik. Jadikan kami orang yang berkasih sayang hingga ke surga. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Di waktu duha di bulan yang baik kami bersama dengan orang baik di tempat yang baik. Satukan pula kami bersama orang paling baik, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al akhir kalamina. Jadikan akhir kalam kami manakala ajal datang, malaikat maut mencabut nyawa kami, kalimah yang keluar dari mulut kami, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimat haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Saya akan kembali ke Sumatera, ke Indonesia, ke Riau. Kita tak pernah berpisah kerana kita selalu bersama dalam doa, saling mendoakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.